kwezi situations esiphila kuzo sekho abantu abane-mentality yoba esina rhalela nje ukwenza umntana. Abanye abantu understand baye bacinge njalo ukuze ndibe nomntana, oontanga bam banabantwana for ntoni. Do you understand i-economy uba isebenza njani, i-economy ime njani yekhantri yakho? Uzobona ukutya kuyanyuka phaa uyakhompleyina but awu-understand i-economy isebenza njani yekhantri yakho. Awuyazi noba ikhantri yakho iyawina noba iyaluza na, but wena ufuna ukwenza umntana, you don't check even economy. There's things like news, there's everything. Unayo ifowuni, unazo idatha, unayo TikTok, unayo Google, YouTube, like akho nto ungenayo. Ingxaki iphi? Ixesha lakho lichithele endaweni ezirongo. Apha efowunini yakho ulichithele endaweni ezirongo, ulichithela kwii-online games. You are paying for games, you are paying for subscription, useless ones. You are watching TikTok the whole fucking day. Ubhizi unakana nabantu abanganandaba nawe, bangakwaziyo uba utya njani, uvuka utye ntoni. Abantu abathi bayakuthanda but bakumoshela ixesha lakho. Busy uyaresponda, u-available wena, u-available. Why u-available? Why? Lezi ii-message zakho zi-more than 100, uresponda kuzo zonke. If ngingabalela kuzo zonke ezo 100 messages, awenzanga even 1 rand uresponda kuzo zonke. Unalo ixesha lokuziphendula. Suppose ubhisi wena, ingqondo yakho iyachekeka, wenza i-research uba ndi-escape njani kule cycle yasekhaya. Utamkhulu wayephuwa, umama waphuwa, oo-uncle bonke baphuwa. That means now uyafolowesha kule cycle nabantwana bakho so wena break the cycle. Awuyicingi loo nto le uba uzayenza njani i-research uba how I am going to break the cycle. Yes, uyasebenza ngoku nazo zonke izinto uzidingayo ngalo mzuzu phofu ubhilivayo uba uyazidinga. Unayo i-iPhone the-latest, unayo isalary every month, unayo i-girlfriend, unayo i-boyfriend, uyabheja, nazo zonke izinto uzidingayo. Unayo i-wifi le kwi-fashion ngoku, uchebe i-haircut expensive, e-legendary barber shop. Akho nto ungenayo. Unayo izihlangu ezi, the latest shoes, uNike new release, unayo Adidas new release, Fabian unayo, skipa zakhona isanophuma, but awucingi ngawe. You know zonke ezinto ezibaluleke, it's a long term investment. Those people, they invest for their kids. Izizukulwana zabo zizobhenefitha phaya. Legacy, they build the legacy. But wena awukwazi ubuild i-legacy for yourself and your bantwana bakho nabanye abazayo emveni kwabantwana bakho. Okanye awukwazi wena ubreaka the cycle, be-successful, bengokuqala kwena successful. Awukwazi yona, it's difficult for you, but unayo yonke into nayo. Akho nto uyidingayo. The only thing onayo blame government. There's only few things onomblame kuzo government. I-system yakhe ebhedayo. Ezinye izinto ezi-unnecessary uba ungablame government. Ungazenzela wena bese uthi ndiye esikolweni ndiyawufunda i-skill, ndagraduate, but I'm not working. Opportunity are not waiting for you. Zikhona opportunity outside. Abantu, they are teaching Online. people on English. There's website, there are people teaching English, people are teaching maths online. But when please, I'm waiting for government. Neso abona now, but i-situation yekhantri yakho njani, but still awufuni ubreaka that cycle. Awufuni ufunda into ezintsha. Wena uzohamba nge-old system le ya-implementwa ngoMandela engasebenzi. Ngibona uba ikusebenzeli, zange imsebenzele umamakho, zange imsebenzele utamkhulu wakho, zange imsebenzele wonke umntu. So wena ucinga izokusebenzela njani? Ezikusebenzela if you, unless wena
wena uyayi-challenge yona, iza kusebenzela. Challenge the system, it's gonna work for you. Make system work for you. Le nto abantu abamhlophe abayenzayo, you see, those white people, they don't pay tax. You see, they own big business but they don't pay tax. Why? You must learn about those things. Do your own research. Uzibuze umbuzo, benza njani?